Ацы вазыгджын хъуыдытӕ ӕвзарын кӕны Арцеуы хъӕу, йӕ адӕмы сомбон. Фыццаджыдӕр уый, ӕмӕ кӕй у дӕрддзӕф, арӕнгӕрон хъӕу. Цалдӕр ирон хъӕуы Арцеу, Икъурта, Отъреу ӕрбынат кодтой гуырдзиаг хъӕуты хсӕн. Хъӕзныг, дыргъджын, донхӕрӕн зӕххытӕ ис Арцеумӕ Икъуртайӕн 1400 гектармӕ ӕввахс, фӕлӕ хъусдардхъуаг сты ацы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрӕг зӕхкусӕг адӕм. Мурат, табуафси, зӕгъ-ма нын дӕ хӕдзарадон азы тыххӕй. Администрацийӕ фондз хъӕуы фӕрӕз. Иуыл стырдӕр у Арцеуы хъӕу. Азтӕккӕ стӕм колхозно-фермерский хозяйство Гоя, Гояты Анатолийы сӕргълӕууӕгы сӕндоны. Аци аз стӕсӕм аз урожайный аз у, дыргъ фылдӕр иннӕ азтӕм абаргӕйӕ. Нӕй тынг хорз уыди, фӕлӕ сӕрды кӕрон фӕззӕгы райдианы фесӕфти, ӕрдзӕй рахаста куыддӕр уыди, фӕлӕ хуыздӕр у. Адӕм иннӕ азтӕм абаргӕ фылдӕр тыллӕг рымбырд кодтой. Цы сӕнӕфсирӕй, цы дыргъӕй. Ма сын азтӕккӕ ис сӕ проблемӕ уый у и реализация, то есть давай кӕнын. Чъребайы Южный Осетияйы рынок, то есть Южный Осетияйы базар ӕма адӕмы уыйас нӕ уыйас тыллӕг среализация кӕной. Ну, уыди уже иуӕй-иутӕ аластой иу фалӕмӕ, фӕлӕ сын хардз лӕууыди бирӕ. Дыууын фондз кило yani къаробкъайӕн таможняйы фестой 300 рублемӕ фылдӕр. Ну, фӕндаггагы хардз дӕр ма. Мӕ сын гӕрзынаргъ лӕууыди мӕ сын фале уыйас нал иста, нал уыди уый аргъ ласой. Ахӕмӕй тыхсынц. Бирӕ тыллӕг куы рзайы, уӕд ын йӕ кӕмауӕй кӕной, уый бынат сын нӕй. Адӕймаджы фыццаджыдӕр хъӕуы рухс, дон ӕмӕ хорз фӕндаг, цӕмӕй йӕ сомбон уына йӕ райгуырӕн хъӕуы. Арцеуӕгтӕн сӕ иууыл риссагдӕр проблемӕ абон у электроны хӕххытӕ ӕмӕ сӕ фӕндаг арӕзт кӕй не сты. Ацы аз сӕ электроны хӕххытӕн ивд ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр сӕ 30%. Стӕй уӕд нырма нӕ бантыст цыбыр ӕмӕ ӕнцонвадат фӕндӕгтӕ саразын ацы хъӕутӕм. Пухаты Георгиевич ӕмбырды районы отчет уалдзӕгы мӕхӕдӕг загъта, нудӕсӕм азы дам ӕм ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ дам ӕй сараздзыстӕм. Фӕндаг тынг тыхсын кӕны адӕмы. Ирын фылдӕр адӕм цӕуынц Громыл. Ну, Арцеуӕй Громмӕ 7 километр у зӕр фӕндагмӕ, стӕй асфальт у мӕ. Уӕддӕр ӕнцондӕр цӕуӕн у. Бынты йӕ сарӕзтой 209 дӕсӕм азы мӕ фӕстӕмӕ къӕвда фехсадта. Раст фӕндаг у, фӕлӕ къӕвда ныхсадта ма дур уӕлийӕ дур баззади мӕ тыхджын зын цӕуӕн у. Мӕ хъӕу тынг тыхсынц. Громыл круг аразынц мӕ ай тыххӕй. Стӕй ацы быннаг фӕндаг куы сырӕза, уӕд Громӕн дӕр, Ленингорад дӕр ай зымӕг тынг хорз уавӕры вӕййы. Хур фарс у, бынийау у, раст фӕндаг у, митыл нӕ цыбырдӕр фӕндаг у, митыл нӕ лӕууы. Уыйас хардзыл нӕ хъӕуы, уӕлӕты куыд хардз кӕнынц ӕмӕ сӕ куыд уынын байдайынц, иу кусгӕ кӕнынц. Аулахӕм цыдӕр фыдӕбон нӕ хъӕуы, адӕмӕн сӕхицӕн дӕр ӕнцон уыдзӕнимӕ. Ацы хъӕуты нырма дзӕвгар адӕм цӕры, дыргъ ӕмӕ сӕндӕтты куыстмӕ ӕвзыгъд чи сты, фӕлӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц стыр дыргъдӕтты куыстмӕ къорд аххосӕгты тыххӕй. Фыццагдӕр уый, ӕмӕ сӕ нӕй реализацийы ныфс. Нал баззад хъӕуты техникӕ, ӕмӕ уый ӕрмӕст ацы хъӕуты проблемӕ нӕу, уый у Хуссар Ирыстоны зӕхкусӕг адӕмы иумиаг проблемӕ. Ӕмӕ ӕнӕ паддзахадон хъусдардӕй уымӕн нӕй аскъуыддзаг кӕнӕн. Аз-аз адӕм къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц, хӕдзары хӕдзӕрттӕ алы аз дӕр дзы сых кӕнын байдайы. Азтӕккӕ ма администрацийӕ 304 адӕймаги. Зӕхх у къӕбиц, адӕймаг та йӕ хицау. Раст афтӕ зӕгъӕн ис фермер Гойаты Анатолийӕ. Уарзы зӕххы куыст, ӕмӕ йын уый та йӕ тыхтӕ кӕны дывӕр. Сӕры цонгӕй ӕрывнӕлдта зӕронд уагъд сӕндон сӕндидзын кӕнынмӕ. Ныр дыккаг хатт ныссагъта сӕнӕфсиры ног бынтӕ. Йӕ ног сӕндон у 10 гектары. Ацы фӕззӕгмӕ Анатолимӕ йе мкусӕг Хуыбылты Альберт фӕнд кӕнынц сӕ ног сӕндон ауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Бирӕ саразын сын бантыст цыбыр рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ. Иуылдӕр уыдис зӕронд бӕлӕстӕй, кӕмӕй куыдӕй уынут, афтӕ зӕронд бӕлӕстӕ калционимӕ бахус сты. Фыццаг дӕр сын сарӕзтам, викарчевание скодтам, сӕ бынтӕ сын скалдтам, стӕй йӕ ныпплантаж кодтам. Плантажы фӕстӕ йӕ Дыккаг агротехнический методтӕм куыдтӕ хауынц, афтӕмӕй йӕ ныллыстӕг ластам дисковый бурунтӕй, ай фӕстӕ йӕ сраст кодтам, мӕ йӕ бауагътам, мӕ ноджы нӕуӕгӕй йӕ видаг ӕркодтам, уый уже къухӕй процесс уыдис. Ай фӕстӕ йӕ разбивка скодтам, нӕхицӕн ис прививочный станоктӕ, мӕнӕ рауагътам бынтӕ сарӕзтам нӕхӕдӕг, банымадтам ӕй, цал штук нӕ хъӕуы, цал тисси нӕ хъӕуы, ӕмӕ сӕ сарӕзтам мӕ. Сӕ стӕй иу азы питомникы фӕдардтам, уым сӕ стынджыр кодтам. Корневой системӕ куы рауагътой, афтӕ хуыйны корневой системӕ, сӕ рахастам ӕмӕ сӕ мӕнӕ ныссагътам орошение, капельная системӕмӕ. Алы рядыл дӕр. Саррядын ис 105 иуырдыгӕй сты, 119 иннӕрдыгӕй сты мӕ ацы рядтыл кӕрӕй-кӕронмӕ 235 метртӕ алы ран дӕр нын ис кабельная система орошения. Мӕ йӕ гӕсгӕ питание дӕттӕм донӕй. Зӕххы куыст цӕмӕй агротехникон ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ ӕххӕст цӕуа, фыццаг ӕмӕ сӕйрагдӕр у техникӕ. Ацы фермер уӕлдай хъусдард здахы техникӕйы ифтонгадмӕ, хорз ӕй ӕмбары, ӕнӕ уымӕй кӕй нӕй зӕххы куыст кӕнӕн. Йӕхӕдӕг хорз рӕхсы техникӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕм, ӕгӕрыстӕмӕй сӕм къорд ивындзинӕдтӕ дӕр бахӕссы. Фермеры куыст хуымӕтӕг нӕу. Фермермӕ хъуамӕ алыгъуызон зонындзинӕдтӕ дӕр, куыд техникӕйы, афтӕ сӕндонмӕ зилӕны технологийы сусӕгдзинӕдты онг. Мӕн хӕдон стилдӕр нӕхи сывӕллӕттӕй арӕзт, нӕхи сборкагонд у, иуылдӕр афтӕ полностью. Мӕ ма приспособленитӕ дӕр скодтам мӕнӕ, адон та сты приспособленитӕ, фӕстийӕ сӕ бакӕнын байдайӕм, цӕмӕй сӕнӕфсир астӕу раст цӕуа, мӕ сӕнӕфсиртӕ ма цъӕл кӕна дыууӕрдӕм, дыууӕ рихитыл ис. Ӕз афтӕ бамбӕрстон, ӕмӕ уе мбӕстӕгтӕй чидӕртӕ аласта сӕ тыллӕгӕй. Ӕмӕ исты хуыздӕрырдӕм фӕивта таможняйы сӕрты хизгӕйӕ. Аластой, растӕй зӕгъут, ахӕм мӕнӕ фӕззӕджы кӕрдо, Александр кӕрдо кӕй хонӕм, уый тагъд рагъӕд кӕнынмӕ, тагъд сӕфын байда. Аластой, дӕргӕнӕ сын нӕ уыди, уыди ахӕмтӕ, кӕцытӕм бирӕ уыди, мӕ сын ам нӕ уӕй кодта, ӕмӕ аластой сӕхи, дӕ сын справкӕтӕ радтон, куыд сӕхи тыллӕг у, фӕлӕ сӕ таможняйы уӕддӕр бананы къаробкӕ мидӕг сӕ ластой, мӕ сын алы къаробкӕ дӕр таможняйы слӕудис 100 сомы. Уым бынатмӕ куы нылластой, уӕд бынаты ндӕртӕ, то есть уым бынӕттонтӕ къӕбӕрдӕ фӕндаггаг зынаргъ ницы лӕууы. Мӕ уыдон фарсмӕ адонӕн сӕдыр нӕй сӕ хардзӕй фылдӕр сын нал исын байдайы. Мӕ сын ницы фӕйд кодтой, зиан йеддӕмӕ ницы фӕпайда. Нӕма ацы хъуыддагӕй ницы фӕзылдта. Кӕд ферӕ фарон дӕр уыйас нӕ уыди, мӕн фарон аргъ уыди, мӕ йӕ райгонд уыдысты гыццыл кӕмӕн ӕрзади, нӕ нӕ уыди, вообще нӕ уыди, цъус уыди мӕ кӕмӕн уыд. Фӕлӕ наци дыргъ фылдӕр у, бирӕ у. Йӕ кӕм уӕй кӕной, ууыл тыхсын райдыдтой. Мӕ сӕнӕфсиры хъуыддаг хуыздӕр у, тынг ӕлхӕдтой. Гуырдзы Ленингоры кӕй байгом кодтой, мӕ Ленингорӕй бирӕ дыргъ кӕй цӕуы, махӕтты тыхджын хъыгдары. Ирын бирӕ зӕгъдзӕни махӕттӕ нӕдӕр зынг зынаргъ кӕнынц, фӕлӕ уый бынтон сӕхи аххос нӕу. Гуырдзыстоны гуырдзиӕгтӕ ӕмӕ куыд дзурынц, афтӕ сӕм хос у та цыппар хатты асламдӕр, ам махмӕ. Мӕ ам зилын, мӕ ӕрзайын кӕнын зынаргъ лӕвар. Фыддӕр уый тыххӕй мӕ хостӕ тынг зынаргъ сты. Мӕ гуырдзиӕгтӕм асламдӕр у, мӕ сӕдыргъ дӕр асламдӕр у. Мӕ уырдыгӕй ну, фылдӕр цӕуы ам бынӕттонтӕн хъыгдары сӕдыргъ уӕй кӕнын. Уыдонмӕ кусӕг аслам у мӕ йе себестонмӕ йӕхи аргъ дӕр аслам у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ уырдыгӕй асламӕй ласынц мӕ. Уыдонмӕ хостӕ асламдӕр сты, нӕ? Хостӕ дзы нӕ уыдон пайда кӕнынц туркаг хостӕй. Мӕ куыд фӕзӕгъӕм, страны третьего мира, уыдон алцыдӕр аслам у мӕ уырдыгӕй мӕ сӕ дӕр нӕй качество дӕр сӕ нӕ уыцы препаратты мидӕг. Фӕлӕ сӕ уыдон ӕддӕр пайда кӕнынц мӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕ продукци дӕр асламдӕр у. Ӕз куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ хӕдон уалдзӕджы фарон кӕй ныссагътам, хӕдон сты нӕ ныссагътам. Хӕдон ацы аз ацы фӕззӕгы ӕндӕр быдыры мидӕг хъуамӕ ныссагътам. Хӕдон ног сты. Сымах кӕй федтат, уыдон дӕлӕ Уыдон хӕдон сты, ног сагъд. Ног сагъд. Адон та иннӕ азмӕ. Зӕххы сой адӕймаджы уӕнгтӕн тых дӕтты, зӕххы куыст цы адӕм кӕнынц, уыдонӕн се ркӕнгӕ фӕллоймӕ бынтон ӕндӕр ахаст вӕййы. Зӕххы куыст ӕнцон нӕу, фӕлӕ кусӕг лӕгӕн дӕтты уӕлдай сӕрыстырдзинад. Анатолийы сӕнӕфсирӕн ис реализацийы фадӕттӕ, ис ын ӕлхӕнджытӕ ӕмӕ йӕ дарддӕры планты ис сӕнуадзӕн цех саразын. Фаронӕн цы равдыстам, йӕ сымах куыд ыстут, ӕрмӕ нӕ сӕнӕфсир садзинаг уыд. Абон ӕххӕттӕг федтат, нӕ сӕнӕфсир цуаты мидӕг ныссагътам ӕй, ӕрзадӕн нын куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Нӕ зӕрдӕ дзы баради. Кӕд мӕ фыццаг хатт сагътам, уӕд нӕм нӕ уыди опит хъуыддаджы мидӕг, уӕддӕр нӕ хъуыддаг хорз рацыд. Тӕккӕ нӕм цы хъуыдытӕ уыди, уыдон нӕ къухы ӕфтынц. Радзы капели хъӕу мах ныууадзы, цӕмӕй мӕнӕ кӕй ныссагътам, уыцы афтӕ сфидар. Нӕ стӕй нал хъӕвдзӕни дон, уымӕн ӕмӕ сӕнӕфсир дон бирӕ нӕ уарзы ӕмӕ Йӕхӕдӕг йӕхи фаг кӕндзӕнис, нӕ? Резервуартӕ дын кӕм хӕрдысты? Резервуар мӕнӕ Авалия исвӕрд, уырдӕм дон йӕхи хъӕдӕй Дон дзӕбӕх цӕуы, цӕуы. Мӕ стӕй давление рӕзы, уым резервуарӕй мӕ дӕлӕмӕ сбрасывать кӕнӕм. Мӕ дын ахӕм проблемӕ вӕййы, фильтртӕ дын миййаг байдзаг вӕййынц? О, дӕ фильтртӕ алы алы рдӕг сахатыл дӕр сыгъдӕг кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ сыгъдӕгӕй нӕ цӕуы, ӕмӕ сӕ сыгъдӕг кӕнын фӕхъӕуы. Мӕ дын хӕцы системӕимӕ цал адӕймаджы кусы? Дыууӕ адӕймаджы фаг вӕййы. Хъӕуы хъуыддаг афтӕ у мӕ хъӕуы дыргъ куы рза, аз та иугъуызон нӕ вӕййынц. Иуӕй-иу аз бынтондӕр нӕ вӕййы, уыди нӕм 16 азы йӕ дихмӕ иуылдӕр фесӕфта. Мӕн ацы сӕндоны иу тон дӕр дзы не ртыдта, афтӕ сабыны сӕфта, ӕхсӕрдӕсӕм азы. Афтӕ дыргъ дӕр иуылдӕр фесӕфта. Ен уыдӕттӕ цӕмӕй сраст кӕна, уый тыххӕй та вӕййын байда хорз урожайы азмӕ. Не куыннӕ уа реализацияйы бынат, уӕд тӕригъӕд у лӕг. Ӕрмӕст Гуйаты Анатоли нӕ, фӕлӕ хъӕуы чи кусы, сӕ зӕххытӕ, уыдон дӕр тӕригъӕд сты иуылдӕр. Ацы аз тыллӕджы аз у. Бынтон афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ тынг хорз аз у, нӕу. Фӕстагмӕ август, сентябрь йӕ фесӕфта, цыдӕр нӕ зоны. Воздухӕй ӕви куыддӕр цыдӕр фӕзындимӕ йӕ февзӕр кодта. Фӕлӕ тыллӕджы аз у. Мадӕмӕн хъӕуы реализацийӕ бынат. Цхинвал гыццыл у. Урожайный аз куы вӕййы, уӕд Цхинвалы нал вӕййы фаг. Мӕ стӕй дӕр Хуссар Ирыстоны исты куы уӕлдай уӕдӕй аласын искӕдӕм. Уый тыххӕй та хъӕуы адӕмӕн сӕ уавӕр фенцондӕр кӕнын. Ацтӕккӕ нӕй, фӕлӕ уже фӕстаг 10 азӕй ӕртӕ фылдӕр Уӕрӕсердӕм аласын тынг зынаргъ сӕ таможня ӕрдӕбонӕн куыд загътон, таможня Хай тыххӕй нал ласынц адӕм, сӕ фӕндаггаг нӕ сисын байдам. Тӕккӕ уый цы аразы, уый Хуссар Ирыстоны хъӕлдӕр ничи аразы. Сӕнӕфсиры сӕрӕй кӕрон йӕхӕдӕг аразы. Прививкӕ кӕны саженецтӕ саразы, стӕй сӕ йӕхӕдӕг ныссадзы. Хъӕуӕн цы хорз дӕтты, хъӕуӕн бирӕ хорз дӕтты. Хъӕуы цы адӕм ис, уыдонӕн куыст ис. Ӕддӕмӕ сӕ никӕдӕм цӕуын хъӕуы ӕмӕ ахӕм сӕ хӕдзӕртты кусынц, сӕ къабӕзты кусынц, сӕ мызд исынц ӕмӕ сын цӕрын ӕнцондӕр у. Адӕмӕн куысты бынат куы уа, уӕд ӕддӕмӕ нал цӕлиддзысты мӕ нӕ цӕудзысты. Хъӕуы фылдӕр адӕмы дзени. Мӕ ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ ахӕм куыст кӕнынц, хъӕуы дӕр размӕ кӕнынц. Мӕн ацтӕккӕ стӕм сӕндоны, хатт сӕндон 209 азмӕ уыди дзӕрӕг, пыхсӕй байдзаг и, бахизӕн дӕр дзы нӕ уыди. Иры нӕм куы бакӕсат, цӕхӕртӕ калы, зӕрдӕ дӕр дзы райы. Анатолийӕн дӕр йӕ хъуыддаг дзы цӕуы, афтӕ дзы адӕмӕн дӕр цӕуы сӕ хъуыддаг, сӕ куыст сын ис. Мӕ хорз у, Гуаты Анатолимӕ, Гуаты Анатолий хуызӕн адӕм кӕм змӕлынц, уыдонмӕ. Цӕмӕй адӕмы рыздахой, куыст сын дӕттынц, ен уымӕй хуыздӕр ма цы хъуамӕ саразой. Дӕ сӕндон тынг хорз бакаст у, йӕ бакаст тынг хорз куыст у, сыгъдӕг куыст. Ерын, ӕвӕццӕгӕн, зӕронд сӕндон дӕр нӕ уыцы уагмӕ скӕндзынӕ. Тӕккӕ у афтӕ у, фӕлӕ уый зындӕр кусӕн, уымӕн ӕмӕ ай ног арӕзт нӕу, кусын дарддӕр у ӕнцондӕр кусӕн. Уый та кӕм ицӕдзӕн гафӕлдӕхы, кӕм кӕм дзы техникӕ, уымӕн ӕмӕ уый тыллӕг дӕтты ӕмӕ ингдӕг техникӕ тӕрӕн скӕрӕн нал вӕййы. Мӕ уый тыххӕй гыццыл аив вӕййы, фӕлӕ наз нӕ техникӕ дӕр фӕногдӕр кӕндзыстӕм, нӕ хъуыды ис мӕ ног техникӕ балхӕнӕм, цӕмӕй дзы къухӕй куыст къаддӕр уа. Ӕз фыдӕбон нӕ кӕнын. Ӕз цы хъуыддаг уарзын, уыцы хъуыддагыл лӕуд дӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕйы, зӕгъы Анатоли. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, уымӕй амондджындӕр хъуыддаг цы хъуамӕ уа ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг цы архайд уа, уыцы куыст куы кӕнай дӕ райгуырӕн хъӕуы, дӕхи адӕмы хсӕн. Ацы рӕсугъд тыллӕгджын сӕндоны райдзаст нӕртон фӕззыгон бон цы арцеуаг адӕм кусынц, уыдон ӕрмӕст сӕ бинонтӕн нӕ, уыдон ӕгас Хуссар Ирыстоны адӕмӕн сты ныфс ӕмӕ фарнхӕссӕг. Мӕ фыццаджыдӕр ахӕм адӕмӕн хъуамӕ цӕуа стыр ӕххуыс ӕмӕ ӕркаст сӕ царды, сӕ куысты, сӕ продукцийы реализацийы хъуыддаджы, ӕмӕ уӕд паддзахад йӕхӕдӕг дӕр хъомысджындӕр кӕны.